welcome to my soundtrack into the fourth episode of Only Friends Dream On. And yeah, things are getting crazier now after Rafi exposed Dean like that. And to me, it was like I was rooting for that man. I was rooting for Rafi, but he did something crazy, I'll say. Because like no matter how much you want Jack in your life, it's insane that you will go for that route, you know? Maybe he thought like Jack will wouldn't want to talk to him again or be near him after knowing his past, which is kind of insane. Because he made that decision for himself instead of, like asking Dean if he should expose all of this. And I know that Dean has been getting on his nerves, but as far as we've seen, he didn't do anything much aside of, like trying to make him mad or say stuff in his face like, hey, like I want this man, or we're exes and we're just gonna start dating again. He's been provoking him, but not doing anything as crazy as this. So now I wonder if Dean discovers that it was Rafi, what will he do now? And I love that Rome stood up for Dean. I don't know if they are close friends or not, but it was good to see him that he wasn't okay with what Rafi was doing, even though we know that he's kind of into him. He didn't accept that. I don't know if he's going to fold, if he's going to, like say empower him or what. But yeah. And as for Arnold and Tua, I'm so scared because Boston is here now. So I want the messiness, but at the same time, I'm scared because I don't know if he's going to play with Tua's feelings because he wants to be in control. Because it's kind of giving me a bit of Nick vibe in that sense. But Tua has, I feel like he's not as obsessed as Nick was. Because Nick to me seemed more like a stalker, aside of, like him having a crush or whatever is it, and kind of creepy at times. While Tua seems very sweet. And I don't know, I feel like Boston maybe had played with his feelings or kind of gave him hope. That could also be because he did something similar with Nick. I don't know. So yeah, let's get into the episode. Act 4, have fun, no drama. Well, things are about to get down. Ooh, okay. Okay, wrong. Is Rafi going to come see him? Because the problem is also like he's not seeing that Jack doesn't want him like that. He kind of lead him on, of course, but he doesn't want him like that. Is he drunk? Insane. Not I'm bored. Girl, he's working. Girl, insane. You're running his job. He's crossing so many boundaries now. Rafi's so messy. No whenever I want. Girl, he's working. Oh my god. Oh, who's wearing a see-through? Oh, okay, we have substitute now. And he's drunk a lot. Like, he's drunk a lot, I know it. No, you don't want it now. That's insane. Ooh. I don't know why you thought you had an opportunity. That's the thing. He wants you. Oh no, not this card. Not the petty card that no one wants me. Nobody wants to come with me. Oh my god. Boy, go home. We cannot do anything like this. Oh my god. Rafi, please. Please, we have to get it together. Oh my god. Seriously? Nothing be wild with me. While he's drunk? Girl. Oh, Boston, of course. If there's pictures, it's gonna be Boston.
You know, he might be an asshole, but he takes great pictures, photos. Oh, was that Nick? Yeah, I think he was. So he misses Nick? I need to finish the first season though. So my guess is that they didn't end up together. Or that's another theory that I had. Like, he reminds him of Nick, wants him as a substitute, or he liked him. Don't know. Or he wants to be in control. He was also giving me that. ฮัลโหล Is that Tua? Or it's just another guy? I don't think it was Tua, right? ตามสบายนะเดี๋ยวกูหยิบ Oh, เบียร์ it ให้ is. Okay. I was wondering, Hold on, like, man. is it his voice or not? กูมาคุยแป๊บเดียวเดี๋ยวกูกลับแล้ว Ooh. Ooh. โอเคได้ว่าไงอ่ะ Oh, I think they use this ถอน place ตัวจากการ for... ถ่ายเบื้องหลังซะ I love a lot of you. I think they use the same place. ได้กูถอนตัวก็ได้ Ooh. Okay, that was fast. แต่มึงไปบอกไอ้แจ็คเอาเองนะว่าทำไมมึงอยากให้กูถอนตัว Yeah. Well, I mean, Jack kind of knows already, already but he's na. not doing anything against that. And I understand he has, like, he made a promise or anything. มึงกับกูเคยได้กันมึงติดใจกู อะไรดีอ่ะ See? มึงต้องการอะไรกันแน่วะบอสตัน Mm. Ooh, girl. กูก็ต้องการจะจีบมึงไง Well. วันนี้กูต้องการมึงก็ไปเลือกคนอื่น Ooh, วัน oh. นี้มึงต้องการกูมึงแค่เดินมาบอก so กูง่ายๆอย่างเงี้ยนะ Wait. Did he Yung want so Nick weird, and Nick hindi rejected him? ก็ตอนนั้นกูไม่อยากผูกพันกับใครอ่ะ And now you want it? แต่ตอนนี้ I don't know. กูอยากแล้ววะ I think he reminds him of Nick. I don't know. It's giving me that. ทำไมอ่ะมึงรอคบกับอาโนก่อนเหรอ Ooh. I mean, it's pretty obvious. มึงจะมายุ่งอะไรกับกูวะ Yeah. Also Okay. that. แต่กูเอาจริงนะ กูรอได้ Not I can't wait. Are you gonna be as messy as you were in the first season? "นึกถึงเมื่อก่อนเหมือนกันเนาะกูกับมึงเนี่ยแทบจะตัวติดกัน24 ชั่วโมงเลย ซ้อม Ooh, ละครกันในโรง damn. ละครปิดจนไม่ยามต้องมาไล่อะก็เลยต้องมาซ้อมตบบนดาดฟ้าคอนโดมึงอะ So I guess like this is after their talk and them kissing each other. So are they back or are we just in good terms now? มึงว่าเราสองคนเนี่ย Yeah, I think like they are Jimmy just Hawkeye in gonna bend good with them, terms or they kind of like talk things out. นี่มึงซีเรียสป่ะเนี่ย กูก็แค่อยากรู้ว่าเราสองคนเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาคบกันไหม Okay. Well, he said no, never. So did he change his mind? ไม่รู้ว่าดีน Mm. กูว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป กูตอนเนี้ยมันไม่เหมือนเดิมกูตอนนั้นแล้วอะ มันยากตรงไหนวะเนี่ยแค่ตอบว่าคบหรือไม่คบเนี่ย Maybe he's a scare also to Dean. say. มึงก็แรงกูก็แรง Mm. Yeah, บางที they were อะ stubborn. เราอยู่เป็นเพื่อนแบบเนี้ยน่าจะดีกว่าตอนเป็นแฟนก็ได้ Ooh. ไม่อะ Honestly, that would be an insane กูชอบ route. ตอนเป็นแฟนกับมึงมากกว่าตอนเป็นเพื่อน ไม่จริงอะ ตอนกูเป็นแฟนนะกูงี่เง่าจะตาย ทั้งหึงมึงห่วงมึง Oh, จะทะเลาะกันทั้งหลายรอบ damn. I mean, you were still like that, kind of. After breaking up, he was very jealous. Even if he doesn't want to admit it. งั้นเอางี้ สิ่งที่มึงเคยขอกูอะ
กูทำให้มึงได้อย่างเดียว Oh, is he gonna unblock his number? Okay, well, that's... Oh, okay, it's on the Instagram. Still, that's something. ตอนเนี้ย He's gonna start posting that photo that he had on him. ก็ดี อย่างน้อยตอนเนี้ยกูได้เข้าใกล้มึงอีกสเต็ปหนึ่งไง Hmm. นี่แจ็คกูจะไปนิวดินให้มึงนะ That'll be the new deal for you, damn. ดิน ไม่ใช่แล้ว อันเนี้ยดินคนเดิม มึงคอยดูเลยแล้วกันนะ กูจะไปนิวดินให้มึง Hmm. What is he gonna do now? กูจะเป็นนิวดินเว้ย It almost seems like they didn't ever fight, you อัน know? นี้ของจริงครับ ผมก็จะคอยดูแล้วกัน Okay. Okay, he's willing too. But will Rafi do something? I wonder if he can do something about it. Oh, he's keeping him company. I really like the stylist for them. He's gonna fall. See? Of course, they had to give me this scene. As cliche as it is, we love it. ขอบคุณนะมึง I know this man is Scene into yeah, him. I don't know if he just doesn't want to Yung admit it, Kid he's who not ah, aware of yung who it, อ่ะ or he's scared of exploring. I don't know. สีส้มใช่ไหม But someone told me in the comments that they don't trust Arnold because we're just seeing it from Tua's point of view, which is interesting if we get to see his past, honestly. อ้าวอาโน Ooh. ไอรีน Oh, an มา ex. ที่นี่เหมือนกันเหรอ พอดีว่าเรามาช่วยเพื่อนซื้อของอ่ะเขาทำชุดละครเวที อ่า ละครเวทีที่อาโนเล่นปะ เดี๋ยวนี้เก่งขึ้นเยอะนะเนี่ยทำได้ตั้งหลายอย่างอะ He's really cute. สู้ๆ ไว้เดี๋ยวเราไปดูละครที่อาโนเล่น โอเคงั้นไว้เจอกันนะ Poor Tua though. บ๊ายบาย Maybe they had something or they're just friends. Ooh, or he's still into her. That could also be seeing his face. เพื่อนเหรอมึง เพื่อนเหรอ ก็ไม่เชิงว่ะ See? ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันมึง ยังไงนะ ก็กูกับเขาเมื่อก่อนน่ะสนิทกันมากเลยเว้ยตอนม.ปลาย Oh, is this his first แต่ก่อนจ love? บม.6 เขามาบอกชอบกูอ่ะ Oh. แต่กูไม่ได้ตอบรับอะไร มันก็เลยออกเปิดเนี่ย Oh. เพราะงี้ไง กูเลยไม่อยากเอาเพื่อนมาเป็นคนคุยอ่ะจบไม่ดีทุกคน I think like yeah, he's ไม่ scared ใช่ทุ of กคนเมื่อวานที่จะมีปัญหาแบบนั้นอะ you know จริง like เหรอวะ เท่าที่กูเห็นมีปัญหาหมดเลยนะเว้ย กูกับเขาไอ้แจ๊คไก่ดีแบบเนี้ย ชีวิตนี้กูไม่เอาแน่ๆมึง เพื่อนมาเป็นแฟนแบบเนี้ย see เป็นแฟนเลิกกันยังโอเคนะเว้ย แต่ถ้าเป็นเพื่อนแล้วต้องเลิกกันนะ I understand why he thinks like that, but it's still like damn. Poor Tua. I don't know how we're gonna do it. If Boston is going to make Arnold jealous and that's why he's going to ขอบคุณ because ครั you're บ his พี่หยิบอัน feelings. นี้ให้หน่อยได้ไหมฮะ And also, it might be why he didn't cross the line with Tua. Like he said, like, "Oh, I'll tell you my answer when I'm sober." And he kind of like, อ้อมเลยอะ yeah, because he doesn't want to have like this sort of confrontation. Not him in his house, girl. I wouldn't have brought him ตื่ here. นแล้วเหรอ He lives in the basement, doesn't he? กูอยู่ที่นี่ His ได้ไง place วะ looks insanely huge. เมื่อวานโคตรตัวปัญหาเลยรู้ป่ะ ตัวหนักชิบเป๋ง
แล้วทำไมกูถึงกลับมากับมึงอะ I guess cooking for you, girl. I wouldn't be complaining. กูไม่อยากให้มึงตื่นมาแล้วเสียใจไงที่นอนกับคนไม่หล่อแล้วก็ไม่ฮอตเท่ากู Not less hot than me. Did they did it? Like, I'm not your backup plan. Damn, that's what it เรื่องของเอง saying. อะ T-shirt. Are they selling that? เมื่อคืนกูไม่ได้มีอะไรกับมึงนะ Okay, กูไม่ nice. ใช่คนเมาแถมละลานด้วย Nice. Okay, we're messy, but we're not that messy. ไม่พร้อม He just brought him to his house. Okay. Love to see that he respects that at least. We have แฟน boundaries. ก่อนแล้วกันมึงอะ โอ้ชิบหาย No wonder, girl. You were doing the most. Artists need freedom. มึงขยันเรื่องเพลงดีเนาะ กูบอกมึงแล้วไงกูอะ It looks like a mixture of Anaconda office, Theater kind of like music store, Sure. and also bedroom. มึงเอาให้คนติดตามครบ100K ก่อนเถอะ Damn. Did you check his social media? ของแบบเนี้ยมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปปะหรือถ้าวันไหนมึงคิดถึงกูอะมึงก็เปิดเพลงให้กูฟังดิ Ooh, now you can play my playlist. ไม่จำเป็นหรอก เพราะกูจะไม่คิดถึงมึง Sure. You weren't looking for him last night. เอ้าอาหารเช้า sleep with me free breakfast Damn. I wonder if Rome will confess first to Rafi and he's going to reject him. Or if Rafi will realize his feelings and stop chasing after Jack. Okay. We've subscribed. This man is gonna fall. เฮ้ย เด็กเอ็นมาว่ะเจมส์ดีนเว้ย เจ็ด People are so ข้าวกินเหล้านี่ insane, honestly. บ้างดิวะไปดิ เป็นไรนะมึง Why they're bothering people? ทำไมวะ ใช่ กูนี่แหละเจมส์ดีน Mm-hmm. ที่เคยเป็นเด็ก MVP ที่พวกมึงกำลังพูดถึงกันอยู่นี่ไง And people are so loud. Now you don't want to say anything. ถ้ามึงก Uh-huh. ล้าซื้อกูเนี่ย กูกล้าเอ็นให้มึงเหมือนกันนะ Nice. Own it. ราคา Why are กู people เนี่ย recording? มัน15,000เว้ย Ooh, ไม่ใช่แค่10,000 their my rate is แล้วไม่ 15. ต้องถามนะ ว่าทำไมกูทำงานเนี้ยเพราะกูไม่รวยเหมือนพวกมึงไง Mm-hmm. กูต้องทำมาหากินด้วยอาชีพสุจริต เอาไว้เลี้ยงครอบครัว เอาไว้เลี้ยงตัวกูเอง Damn, ที่ then ได้มา we're really giving the เนี่ย backstory. แล้วถ้าเกิดพวกมึงอยากถามอะไรกูเพิ่มเนี่ย มึงถามได้เลยนะเว้ย กูพร้อมตอบเสมอ ไม่ใช่เอาไปพูดมั่วส่วนแบบนี้ Mm-hmm. Now you're shut up, right? He knows you. Does he know? Uh-huh. ส่วนคนที่มันคิดจะเหยียบกูเนี่ย Mm-hmm. Ooh, not them looking up. กูดีใจกับมึงด้วยนะ ที่มึงปล่อยข่าวนี้สำเร็จอะ Mhm. แต่โทษทีนะเพราะเรื่องเคี้ยเนี่ย Ooh, ทำอะไรกูไม่ได้เลยเว้ย he knew. Hmm. เลิกมองกูได้ละ แล้วก็เลิกยุ่งเรื่องของคนอื่นด้วย Mm-hmm. สนใจ I mean, แค่ Jack ชีวิตมึ was งเถอะ right next to him. That's ไม่ต้อง insane. ดราม่า Not him being mad while he did the most. He did the ข้ามสัก most. ทีนะมึงอะพี่ว่าต้องปิดเป็นสปาแล้ว ไป ไปซ้อมละครกันต่อดีกว่า See, you put them closer than before. Just saying. Now they're in good terms. Will Pete help him out? เจ๋งดีนะมึง Not เป็ his นกู school. ถ้าโดนขนาดเนี้ยกูไม่กล้ามามหาลัยแล้วอะ Mm. I wonder what is his role in the show. Like just being his friend, or it's gonna be messy as well. จริง And he still thinks he has a chance with Jack. เดี๋ยวในเรื่องอ่ะ พวกมึงสองคนน่ะ จะต้องดูแลกัน ฉะนั้นพวกมึงสองคนจะต้องส่งความรู้สึกไปให้ถึงคนดูเข้าใจปะ Are you gonna help us? โอเคงั้นเดี๋ยววันเนี้ยเราทำเวิร์กช็อปกัน It looks like we're doing a whole production, you know, like ค่ a อยๆ show หันหน้าเข้าหากัน instead of like a play for university. That's insane. We have a lot of budget, I guess.
แล้วค่อยๆหลับตาลองจินตนาการว่าฝั่งตรงข้ามเป็นคนรักของเรา He's gonna imagine แล้ว too. ค่อยๆลืมตา สังเกตบนใบหน้าฝั่งตรงข้าม ว่ามีส่วนไหน ที่เราชอบบ้างไหม แล้วค่อยๆส่งความรู้สึกไปยังคนตรงหน้าให้ได้มากที่สุด Imagine if he imagines Tua. Because I know he's imagining Jack. ถ้ารู้สึกแล้วเนี่ย ค่อยๆเข้าไปกอดกัน รู้สึกยังอาโน เฮ้ย รู้สึกเยอะเลยอ่ะ Not if a Yeah. lot. Yeah. Imagine he falls in love with Dean. That would beรู้สึกนะ insane. ใช่ปะ โอเคเวิร์กว่ะงั้นมึงคีปไว้นะเว้ยเห็นปะพวกเราซ้อมฉากแรกเลย เปิดหน้าแรก Okay. Why is he so geared though? There was I guess like he is supposed to take like pictures and things from the behind the scenes, right? ดีขนาดเนี้ย Uh-huh. ไม่กลัวเหรอ Not in your skirt, girl. They are คู่ rehearsing. รักในละครเคมีก็ต้องดีอยู่แล้วปะ Mm-hmm. He already got kind of rejected as well. But still hopes that he'll change his mind. จบนี่ไปกินข้าวกูปะ No? Not with you. ไม่ว่างว่ะ เดี๋ยวต้องไปทำชุดต่อ ไปร้านเดิมที่เราเคยเจอครั้งแรกก็ได้นะ Ooh. เดี๋ยวกูพามึงเที่ยวเอง No, I'll take care of you like last time แต่ถ้ามึงไม่ชอบ that you คน ran เนี่ย off. บ้านกูว่าง Girl. I don't need your house. Is the way he's suggesting the same place they met? And them saying like he'll take care of him. That's insane. Also like he should use another move. He definitely needs to use another move for this. If he wants ครับ him. แม่กำลังไปครับ ตัวไม่น่าติดครับอีกครึ่งชั่วโมงน่าถึง ได้เลย Oh, the Mambo's an actress, เจอกัน right? ครับแม่ And he's kind of like doesn't really like people recognizing him for that. Oh. Will you need Rom's help? Does he have a car? Or I think he had, right? They did it in the car เสียง in รถ the แปล other กๆนะ episode. พังอ่ะ น่าจะพังมั้ง จะไปไหนอ่ะ ส่งปะ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวกูเรียกคนขับรถมารับ Knuckle my driver, damn. You know, he's been kinda harsh on him while he did a lot for him so far. You know? Like he took care of him. นพงศ์ครับ Like he didn't expose him พอดี for ว่ารถ being เสีย the ครับ one. นพงศ์มารับที่มอหน่อยได้ไหมครับ อืม เอารถแม่ไปล้างอยู่เหรอครับงั้นไม่เป็นไรครับ สวัสดีครับ Well, เป็นไงคุณหนู mm-hmm. จะไปด้วยกันหรือจะนั่งวินไป I mean, he's rich. He will take the more taxi. We're gonna see his house. เราจะไปไหนเนี่ย เอ้า Looking right in the back. ก็ปกติถ้ามีคนขับรถให้กูจะนั่ง No one there's a driver, girl. That's insane. นี่ไม่เห็นกูเป็นคนขับจริงดิ ตั้งใจขับรถนะครับคุณโชเฟอร์ ก
กูส่งรถให้มึงแหละ Damn. ได้ที่เอาใหญ่เลยนะมึงอะ Rome, you deserve more respect. I'm งั้น telling คนขับ you. คนนี้จะบริการคุณหนูเป็นอย่างดีเลยครับ You deserve more respect. นั่งดีๆแล้วกัน Because this man is always so harsh on him. I know, like, Rob is kind of cocky. But he's also kind of mean to him. มึงจะไม่เป็นเพื่อนกูจริงดิ ฮะ ไหนบอกว่าจะมาปรึกษาเรื่องบทไง กูไปแคสงานเลยนะเว้ย มึง Oh. ไปให้กำลังใจกูหน่อยดิ มึงก็ชวนไอ้ตัวกับทิมมี่ไปดิ ก็มัน2 คนไม่ว่าไง Sure. เดี๋ยวแต่มึงนั่นแหละ แต่ถ้ามึงไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะ สมมติกูแคสไม่ได้เนี่ย But I กู do แค่ wonder นั่งร้อง why ไห้ they คนเดียว didn't อะ use แต่มึง like ก็คงไม่แคร์อยู่แล้วปะทั้งที่ their มึงก็รู้อยู่ university แล้วอะถ้าเกิด uniform. มีคนไปกับกูเนี่ย กูคงมีความมั่นใจมากขึ้นเนี่ย I don't think they've ever used it, right? Or maybe once. ไป It's because they're in จะ their ดราม่า senior ทำไมเนี่ย year. มึงไม่ไปมึงก็ไม่ต้องไป รอปอบกูแล้วกันนะ เออ ไปก็ได้ You know, he's getting his way. แต่ไปในฐานะเพื่อนนะ ไม่ใช่ฐานะแฟน Uh-huh. Well, it's a start. แล้วตอนไปเนี่ยเดี๋ยวกูจะซ้อมให้มึงดูหลายๆแบบแล้วมันก็บอกกูนะว่าไหนดีสุดปะ คือต้องไปรถกู He's ด้วยเหรอ really trying ก็เหมือ to นเมื่อก่อนเนี่ย convince. Not just like full เห็น time. ไหม He's a menace. ไอ้มอม ช่วงเนี้ยไม่โทรหาแม่เลยนะ แล้วเงินที่ส่งไปอ่ะพอใช้หรือเปล่า พอสิครับแม่ Oh. พอ So ดี he ช่วง hasn't นี้ tell เรียนไป he. ด้วยทำงานไปด้วยแหละครับเลยยุ่งๆ Mm. แต่โนอ่ะได้ไปเล่นละครเวทีของคณะด้วยนะ He's not telling his Hang on, parents that wait. he's struggling. เดี๋ยวส่งรูปไปให้ดูถึง LA เลย Not in LA. มัวแต่ทำงานจนลืมพักผ่อนนะลูก It's like ถ้า he มีอะไรอ่ะ lives ก็โทร here หาแม่นะ alone. แล้วก็ you have some problem you can call me anytime I love that. We are ครับ using แม่ English and Thai. Bless you นะครับ Say hi to Uncle Steve for me okay Okay love you mom Oh, maybe she remarried again? โนอ้าวยังไม่กลับอีกเหรอยังกับมึงเพิ่งคุยกับแม่เสร็จเมื่อกี้แล้วก็กำลังจะ TikTok ด้วย Not him being a Whatever. TikToker. ท่าที่กูสอนไปอ่ะเต้นได้ยัง ก็ไปซ้อมมานิดนึงอะแต่ อืม ได้นิดเดียวนะมึง เฮ้ยตรงนี้ดิวะเพื่อนกูมาลองเลยดีกว่า We're really using Lycan song. Ooh. Boston. I love it. We're promoting Lycan. You're only friends. Boston is having too much fun watching this. I'm so scared. Is he gonna demonstrate that Arnold is not going to be after him? อร่อยเคี้ยววันนี้กรอบถึงชาติหน้ารสใหม่ออกแล้วพิซซ่าอร่อยเคี้ยววันนี้กรอบถึงชาติหน้ารส Didn't ใหม่ they ออก use แล้ว this also พิซซ่า for Barnett syndrome? Like something similar for the ad? โอเคครับ They did in the อร่ first อยเคี้ยววัน episode? นี้กรอบถึงชาติหน้ารสใหม่ออกแล้วพิซซ่าอร่อยอร่อยอร่อยจริงไม่โกหก ครับ Is it ดี bad? เลยครับน้องพี่ชอบเลย ถ้าผ่านยังไงเดี๋ยวให้คนติดต่อไปนะครับ Okay. Let's hope we get ขอบคุณ it. ครับ อุ้ยน้องเมื่อกี้พี่ชอบมากกลับดีๆนะคะ ครับผมไป Okay. เป็นไงกูน่าจะได้นะเว้ยพี่เขาชมว่ากูเล่นดีด้วย ถ้างั้นกลับเลยป่ะ กูมีแก้บทต่อ งั้นกูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะมึงไปรอที่ลานจอดรถก็ได้ พี่เชียร์น้องดีนสุดๆเลยนะเว้ยแต่น้องไม่ได้อ่ะ Oh ทำ damn. ไมอะพี่เมื่อกี้น้องเล่นดีจะตาย ก็ติดปัญหาที่ยอด follow น้องอะไม่ถึง5 That's insane. You're waiting for him ก็ to ไม่เอา become an influencer? ไปเถอะ Insane. People really care now about if you have many followers or not. อารมณ์น้องได้เลยนะเว้ย Oh, that's gonna hurt him. He's gonna tell him. Are we gonna see the mom? แม่สวัสดีครับ คิดว่า
จะมาไม่ทันเข้ารายการซะแล้วเนี่ยช้ามากเลยรู้ไหมอีกหน่อยนี่ถ้าเข้าวงการทำแบบนี้ไม่ได้นะ พอดีว่าวันนี้รถเสียครับ ก็เลยมาเลท ว่าเหรอแล้วนี่มาไงอ่ะ เรียกรถมาส่งที่สตูครับ แม่ลาฟี่สวัสดีครับ ผมโรมแม่ลาฟี่ครับ โอ้สวัสดีจ้ะโหขอบใจมากนะที่พาน้องรับมาส่งทันเวลา No little Raph ชวนตั้งนานนึกว่าจะเที่ยวซะละครั้งนี้ ต้องรับว่ะ ไม่คิดจะถ่ายรายการด้วยเสื้อผ้าหน้าผมนี่จริงๆเหรอ Oh, she wants him ไปมอ to มาครับ ก็เลยไม่ได้เตรียมชุดมา become an ไม่ดีอะ actor. ดีนะแม่บอกทีมงานแล้วว่าให้เตรียมชุดไว้ให้ลูกด้วย เดี๋ยวฝากพาน้องรับไปแต่งหน้าแล้วก็เปลี่ยนชุดทีนะคะ ได้เลยค่ะน้องรับพี่ชุดนี้ด้วยค่ะ Just kind of pushing him into this, but I wonder if he's his passion or not. เป็นมาคาราดูสะ thank you ทีเด็ดเลยมึง กูเพิ่งรู้นะว่ามึงชอบอาหารอินเดีย Oh, Indian food. I've ไม่ never เคยกินมาก่อน tried เล it. ยว่ะนี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เมื่อก่อนกูก็กินไม่เป็นเหมือนกันมึงแต่พอกูมาซื้อผ้าที่พารุรัตบ่อยๆกูก็ลองดู Oh, is there like a But- neighbor in กูเพิ่ง Thailand รู้เลยเว้ย with Indian cuisine and everything? ขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะกูต้องลองมั่งละไปเลยใช่ปะ ไปเลยแล้วก็ กินเนาะ เดี๋ยวจิ้งแค่นั้นนะ Is it hot? อืม Is it just spicy? โอ้โหอร่อยจริง เก็บมึงกินเป็นเด็กเลยนะ You have to, yeah, clean it. They're giving me all the cliches. And we're here for that. I'm so in love. I'm so sad for him. ทำไมมึงถึงชอบทำเสื้อผ้าวะตัว ก็ตอนเด็กๆอ่ะกูชอบดูขบวนพาเหรดสวนสนุกที่บ้านกู Not at my family's แล้วกู amusement ว่าชุดมันน่ารั park. กดีเว้ย Damn. แล้วกูก็ To ช be อบ that แต่งตัว rich. ด้วยแล้วมึงอ่ะ หว่าจริงๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะ งานที่ทำอะไรแล้วได้เงินเนี่ยกูก็ทำหมดแหละ Damn. Once you figure that Ang he's lag. paying you. แล้วก็เฉยๆนะเว้ยแต่พอทำไปเรื่อยๆอ่ะความชอบกับมันสนุกมันก็มาเองอ่ะ ดีว่ะต่างจากกูเลยอะกูโชคดีที่ไม่ต้องคิดเรื่องเงินมั้ง Yeah. ชอบทำอะไรก็ได้ทำเลย ต่างจากกูจริง ตั้งแต่แม่กูแต่งงานแล้วไปอยู่กับสามีใหม่ที่LAนะ See? กูก็ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองมากขึ้นอะเราก็ส่งเงินให้นะเว้ย แต่กูรู้สึกว่า Yeah. ไม่อยาก I also ลำบาก saw that ว่ะ coming. Like, you Ang wouldn't lulubig. want to kind of like get into her new life. บางทีกูก็แอบคิดว่า ถ้ากูไม่มีที่บ้านคอยสปอร์ตอะกูจะทำได้ขนาดนี้ไหม มึงเก่งมากเลยนะเว้ยอาโน thank you ไม่พูดอะ Not a Boston. Not what a model for a shoot for me. Is this going to be like Top and him? I hope not. Okay, at least he said that. He's gonna ask Tua. Not you gonna pay too, girl. Not you knowing he needs money. ตัวบอสตันมันดีมหากูอ่ะ Okay. มันอยากให้กูไปถ่ายแบบที่สตูดิโอมันให้ค่าจ้างด้วยนะ Ooh. ถ้ามึงไม่โอเคกูไม่ไปก็ได้นะเว้ย โอเคดิมึง กูว่ามันก็คงไม่ได้อะไรกับมึง แถมเรื่องกูมันก็จบไปนานแล้วด้วยอะ I appreciate that he at least let him know. And he's even, you know, like ต้องใจดิ making sure that he's not upset about it. He needs the money, which is insane. That he'll go for that. And he knows that he cannot really force him. Oof. ไอ้บอสตันมันต้องการอะไรจากผมกันแน่วะ มาที
คิวของลูกชายของพี่รันกันบ้างดีกว่านะครับเห็นบอกว่าฉายแววเป็นนักแสดงตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับพี่รัน Oh, น้ so องราฟเนี่ย she's เขาก doing ล้า an แสดงอ interview อก there ตั้งแต่ and she เด็กๆ needs เลยเพ him. ราะว่าพี่รันเนี่ยพาเขาไปเรียนการแสดงไปเรียน Damn. ร้องเพลงแล้วก็ไปเรียนดนตรี But does he actually ตั้งแต่เล็กๆเลย want to do all of โอ้โห this? เรียกว่าความสามารถมากๆเลยนะฮะและน้องราฟล่ะครับผมอนาคตนี่ Not อยากจะ little เดินตาม Raph. รอยคุณแม่บ้างไหมครับในการเข้าวงการบันเทิง Yeah, does he actually want that? I don't think he does. ก็สนใจครับ Like he's ถ้าผู้ชายคน forced ไหน to do ส it นใจ because นัก the แสดง mom แล้วก็ติด wants. ต่อคุณแม่ได้เลยนะคะ อื้อหือ แบบตรงๆมาได้เลย คุณแม่ชงขนาดนี้แล้วเป็นผู้จัดการ I เอง think ด้วย he นะครับ wants แต่ to ห get ล่ออย่างนี้ recognized แถ by มยัง his เป็นดี own กรีของ work ลูกของ and พี่ not รัน because ด้ of วย the นัก mom. แสดงเบอร์หนึ่งข And นา that's ด why นี้ he feels อนาคตเนี่ย pressure. พวกเราเตรียมตัวนะครับต้อนรับนักแสดงดาวดวงใหม่ประดับวงการได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับพี่รันฮะวันนี้ฝากผลงานให้คนดูได้ติดตามกันหน่อยครับ ก็ช่วงปลายปีเขาจะมีละครนะคะ แต่ว่าอยากฝากลูกชายค่ะพอดีน้องราฟเขาจะแสดงละครเวทีของคณะ Not เป็นพระ her เอกด้วย say ค่ะยังไงก็ sorry ฝากติด dad. ตามด้วยนะคะ เรียกว่าลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆเลยนะครับ Oh. แล้ววันนี้ต้องขอบคุณนะครับ He พี่ lied to รัน her แล้วก็น้อง until ราฟ her ฟี่ด้วยนะครับที่ให้เกียร he's ติ a มาออก lead รายการของเราครับ role. วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับ โอ้ Damn. พี่รันขอบคุณมากๆเลยนะ โอ้ย ค ยิ รั นดี บ มากเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ เอาฟิล์ม I always hate when like Mm. parents try to put their ติดตาม own ผลงานพี่รัน expectations มา and ตล dream อด onto เล their ย ขอบคุณ child. มากขอบคุณสำหรับคำถามด้วยดูดีมาก ถ่ายไหม ได้เลย เนี่ย ค่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลย เนี่ย ยืน เป็น ต่อย ครับ หน่อยนะ เป็น อ๋อ ครับ And I guess like Rome is picking up all of this. And the man doesn't really focus on him. It's more about her trying to continue. คาเฟ่ถ้าวันหลังมึงไม่อยากมาเนี่ยมึงแค่บอกเขาว่ามึงไม่อยากมา Mm-hmm. แต่ไงกูต้องมาปะมันเป็นรายการครอบครัว Oh, a มึงจะมา family ขุดคุยอะไรกู show. กูไม่ได้จะขุดคุย Not a อะไร family show though. แต่มึงนี่ขี้โม้เหมือนกันนะเนี่ย บอกแม่มึงด้วยว่าเป็นพระเอกละครคณะ Mm. Because he doesn't want her to be disappointed. กูไม่ได้พูด Mm. แม่กูเป็นคนเติมเองทั้งนั้น Oh. กูไม่ได้บอกแม่ว่ากูเป็นพระเอกละคร กูรู้ Mm. ว่ากูเป็นแค่ตัวประกอบ So she's assuming he กู wouldn't ไม่ได้หมาย get ความว่า that. อย่างนั้น กูก็ไม่ได้ว่าอะไรมึง กู Mm. แค่พูดความจริง กูได้ Mm. แค่บทลอง แต่ต่อให้ทำยังไงแม่ก็ไม่เคยภูมิใจในตัวกู Damn, that's really sad though. กูถึงไม่อยากมา Mm. Because she's always putting like pressure on him. Instead of listening if he actually wants to do all of this. งั้นวันหลังถ้ามึงไม่อยากมา Or what does he มึง want ก็แค่ to บอก pursue เขา in the future. เขาจะทำอะไรมึงได้ Ambrose has been working a lot and not having like much time with him alone. Like having a close Nick. relationship. มึงเชื่อกูเถอะกูได้เกิดในบ้านมาเยอะแล้ว ถ้ามึงไม่ต้องการซะเปล่าก็จะบังคับอะไรมึงได้ I love that he's trying to support him and ไป getting to Please know turn a up and different short. side of No, we him don't. as, you know, like not all that mean to him. Hey, stick to the code with the coast of my pros. I don't play by the rules. I just switch up the flow. Hey, chill on the weekend, give X's and no. She ไป ain't เว้ย with พ the วกเรา Oh. Back if it Cali ain't bring me no clothes. Touch that I'm copping a fit off the rip. Met a chick from the net. You know it's พวกมึง หาผมว่าเราจะไม่โลนเลยเว้ยเพราะพวกเรามีสปอนเซอร์แล้วค่ะ Damn, not having a sponsor for a university เก่ง play. มาก That's เลยที่นี่ insane. เก่งมากๆ แต่เงินที่มึงได้มาเนี่ยพอให้ค่าฉากนะเว้ย โอ้ ค่าชุดยังไม่ได้เลย นี่มันแค่ก้าวแรก Oh, he's worried. He's worried. อะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ก่อนปะวะ เดี๋ยวกูนะจะไปขายสปอนเซอร์เพิ่ม กูไม่ยอมให้นักแสดงของเราแก้ผ้าหรอกเว้ย ส่วนมึงไอ้แจ็ค Shouldn't the university like provide that for them? I don't โล know. โก้ที่บอกจะขึ้นให้เขาก็ต้องขึ้น ส
size แค่ไหนก็ต้องตามที่ลูกค้าบอกโอเค This is giving like whole production instead of a university play มาเลยน้องขอเล่าอีกกลมหนึ่งบอกพี่ทิ้งว่าลงเป็นในแจ็คเลยวันนี้ไอ้แจ็คเลี้ยง not Jack Stab ดีใหญ่เลยนะมึงเนี่ยฮะนี่เงิน 50,000 ที่ได้มาเนี่ยกูว่าหมดค่าเหล้านี่แหละไม่ใช่ตัวหรอก Also the thing is like is it like wasn't he supposed to be in rehab like he's still drinking or am I tripping like he's drinking I don't think he should do that but maybe it's me เฮ้ย Tua is going through it เป็นไรป่าวะ The thing is that they don't know what's going on they haven't talked about it so of course they cannot put you know like yeah exactly like they cannot make Boston go out or anything oh not the pictures damn with the beers โปรตีนรับงานถ่ายแบบอีกแล้วเหรอ ครั้งนี้ครั้งแรกว่ะอยากรู้มาตั้งนานแล้วว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามึงพร้อมแล้วเนี่ยก็ถอดเสื้อได้เลยนะ กูไปเซ็ตกล้องรอ just like that so we cannot do clothes now is he gonna ask him about what happened or is Boston trying to make a move on him because that'll be insane because if he actually is after Tua and they're trying to mess with him it's still insane if he will go for Arnold. Oh, now he's gonna like it. He's gonna say Tua who? See? Girl, I don't think you've changed. I don't think you've changed. พวกงั้นก็ได้อะเอาที่มึงอยากทำเลย See, he hasn't changed. I'm so scared. Because is Arnold going to fall for Boston? That'll be insane. Oh! Girl! I will smack the shit out of him. จับตูดครั้งนี้คิดเท่าไหร่น้องเจมส์ดีน Oh my god. If I kick your ass one time, how much is that? Exactly. No, you prick. You were the one who started harassing him. Damn. ก็มึงขายตัวไม่ใช่เหรอ กูไม่ได้ขายกูเป็น Oh my god. It's always this guys. I'm telling you. กูไม่ขายคนหน้าเหี้ยแบบมึง Exactly. ปากดีนะมึง Not him. How? Like, why is always these guys being the first ones to? Yeah. Is the bartender not going to do anything? Ooh. Oh my god. Damn, not Jack getting in between now. Oh my god. Then I was negotiating with a host. That's insane. You were harassing this man. Damn. Now they're treating him as if he was selling his soul. And even if he was doing that, like, what right do you have to touch him or anything? มึงไอ้แจ็คกับไอ้ดีมันจะไม่กลับมาที่เก่าหรอวะ Is he oh my god, not he posting it so he can see it. Insane. Our team is always alone. เดียวได้ Yes. Oh my god. He's doing the most, so Tua will go after him. Or maybe he'll, I don't know, like blackmail him and say like, if you don't want me to approach him, like do whatever they want. ยังไงกูก็ Not us into his ขอบใจ apartment มากนะ though. เว้ยถ้าเกิดไม่มีมึงเนี่ยป่านนี้มึงโดนลุมตีนไปแล้วอะ กูไม่ยอมให้มึงเป็นอะไรหรอก Oh. อีกอย่างพวกแม่งก็เฮี้ยจริงไง Yeah, they were. จริง They're creeps. คนอย่างกูนะเว้ยถ้าจะโดนจับเนี่ยอย่างน้อยกูก็ต้องได้ตังค์ปะวะ Damn, not I should get paid for it. Damn. มึงยังกล้ามาเราเล่นแจ๊คเจ็บ Now your actor's face is ruined.
Well, I guess makeup could cover that. ให้กูทำไงอ่ะ กูเปลี่ยนอดีตตัวเองไม่ได้ซะหน่อย Yeah, but still that doesn't give him the right to do all of that. Doesn't give him the right to treat him like ถ้า that. เกิดมีคนมาหาเรื่องกูอีกเนี่ย กูจะสู้แม่ง ที่กูบอกว่าอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองอะกูพูดจริงๆนะเว้ยกูอยากเป็นนิวดีให้มึงอะ Damn. I think like, aside of if this is for his ego, pride or whatever, I feel like generally they both love each other. But they are toxic. So I feel like we should go to therapy or something for this, honestly. Or change ourselves. But because they want to change, not because they think like they need to do all of that. แต่กูอยากฟังจริงๆนะเว้ยว่ามึงยังรักกูอยู่หรือเปล่า Oh. He still does, but I know why he's scared. And the whole recap situation, I'm still confused because why was he drinking then? Because I don't feel like someone who has gone through it will be drinking again like that. Maybe it's just me who is something that assuming that it will happen. Oh, we're almost boyfriends at this point. Almost boyfriends. Damn, Boston is doing the most, though. Girl, are you gonna say that he likes you? Like, Dua likes him? No, looks like something else. Ooh. Is he gonna say all of this so... มาหามึงวันเนี้ยก็เพราะว่ากูอยากคุยเรื่องนี้กับมึงนี่แหละ Ooh, okay. Okay, มึงเลิก Arnold. ทำให้ตัวดักเถอะ Ooh, nice. ไอ้ตัวมันไม่ได้ชอบมึง Nice. แล้วทำไมอ่ะ มึงชอบมันเหรอ Ooh, do you like him? I mean, he's his friend, okay? Like, aside of him liking him or not, he's his friend. Ooh, but I'm not คำตอบ sure. แม่งดีไม่พออ่ะ ไม่แน่ใจก็ถอยดีกว่ามั้ง Ooh, I mean, he's not wrong on that. แล้วกูก็เป็นห่วงมันมากด้วย Mm-hmm. ถึงกูยังไม่แน่ใจเรื่องความรู้สึก แต่สิ่งที่กูแน่ใจคือคนอย่างไอ้ตัว Okay, ยังไง okay. มันก็ดีเกินไปสำหรับมึง He spitted facts, though. แล้วมึงแน่ใจได้ไงอ่ะว่าไอ้ตัวมันรู้สึกดีกับกูอ่ะ Girl, we said we don't want to see you again. We don't want to talk about the past. Is he gonna twist it again? ถ้ากูเลิกยุ่งกับตัวเนี่ย กูได้อะไรวะ No, what do I get out of it? Insane. Are you gonna try to แต่ถ้า get มึงมีอะไรที่ดีกว่ามาเสนอกูเนี่ย insane? Insane. It'll be insane if he actually does that. You're trying to propose to him to sleep with you, so you leave two alone? พวกมึงทำอะไรกัน Ooh. I mean, what is Boston doing? Because he wasn't doing anything to you. กลัวกูทำอะไรเพื่อนซีมึงหรือไง I mean, yeah. มึงจะทำไงกูไม่ทำอะไรเลย No, we're just แค่คุยกันสอง talking. คนเองใช่ปะ Girl. ไอ้อาโนเป็นห่วงมึงอ่ะอย่าให้กูเลิกยุ่งกับมึง As you should. อาโนมึงพูดว่าไงนะ Oh รู้สึกอะไรกับตัวนะ no. Girl. He's not gonna say it. Or Joyce doesn't want to listen. คุยเรื่องกูอะ Girl, you're doing the most. ก็ช่วงนี้กูสนใจมึงอยู่อ่ะมึงให้กูคุยเรื่องอะไรวะ Not him pretending that he didn't. Ooh. Okay. Is he
he's helping you? Because I don't think he's helping us. Oh, it's a threesome? Are we gonna have a threesome? Ooh! มึงเลิกยุ่งกับไอ้ตัวได้แล้ว Girl, I thought we were going for that. Insane. Oh my god. That was so funny. I thought like we were going for that. Girl. We were so close. กูกับทิมมี่ You're never ไปคุยกับ giving me สปอน that. เซอร์มาแล้วเขาอยากได้นักแสดงนำที่มียอด follower เยอะๆเขาก็เลยให้ลาฟี่มาเล่นเป็นตัวหลัก No, Rafi, is the mom trying to get into the ทำไม play? วะมึงเนี่ยถึงมาเอาบทนำของกูไปอ่ะ พูดเฮียอะไร Wow. Oh, he didn't do it. It was the นิด mom. หน่อยอ่ะเดี๋ยวต้องหาตัวช่วย เราดื่มเป็นเพื่อนได้นะ Oh, damn. Not a Boston and ที่ Rafi. กูรู้สึกกับมึงเนี่ยมันคืออะไรอะ แต่กูชอบมึงนะโน Ooh. Girl. So if it was in the 4th episode of Only Friends Dream On and Girl, things got crazy towards the end. I was like, are we having a threesome now? With Boston and Drew and Arnold? Girl, that would have been insane if they went for that. But yeah, so I'm going to start now with Rafi and Rome. So yeah, in this episode, we got to see how Rafi's personalities, aside of, you know, like, because he's been talking to Rome kind of like harsh and kind of rude to him. And yeah, Rome is cocky and at times very, you know, like insufferable or annoying, but he's not a bad guy. And I love to see that he didn't want to take advantage of Rafi like that. He took care of him. He took him to his house while he was at his work doing the most because he got drunk and upset because Jack didn't choose him. And we know he wouldn't choose him because he's still in love with Dean, but I give it to him that Jack was leading him on at times, or he was using him because he wanted to make Dean jealous or mad. So I give that to him in that sense, but he did a lot of crazy stuff to get this man, and he's still not looking his way. He is not pursuing him in any sort of way, you know? And the fact that Rome knows this and he's trying to make him realize that you shouldn't have to do all of this to get a guy, you know? And Rome said like, hey, I'll be here for you, or if you want to sleep with someone, like, call me, but not while he's working. Because, girl, I can't. I was like, Rafi, please. And then he trying to get with another guy, and he tried to, you know, like, because at least they didn't do while he was drunk. I love that he respected that. Like, he's like, I love doing it outside, but I'm not going to do while you're drunk. He even cooked him, made the breakfast. He took you to your interview that I had with your mom. So he's doing a lot for you, I'll say. So I don't know if this is going to be a point where Jack will get upset with Dean in the future. We're gonna see that he'll use Rafi again, or if Rafi is going to try to separate them again while using Boston, because based on the preview they're going to talk. So I don't know if they are going to try to mess between, you know, like Boston messing with Tua and Arnold, and at the same time Rafi messing with Jack and Dean. That will be insane, honestly. And also we got to see how his relationship with the mom was, because they gave us a glimpse in the 2nd episode, was it? That they mentioned that he was the son of a famous actress. And because of that, he feels pressure, and the mom is also like expecting that he'll take the, you know, like he'll follow her steps maybe, or she assumes that he will have like a major role in this like a school play, because I don't even think he would have mentioned that he was going to act in the university play. I think like she probably figured there's someone around like will tell her that, maybe. But yeah, but that's going to have an effect in the next episode, because they are taking Dean out of it. So I don't know if it's like this, he's going to pressure the school to give him this role, or is it like another thing, like not based on the play, and it's another thing that they audition for the same thing. It would have been interesting if it's that. And yeah, and as for Rome, I want to see more of him, as to them explaining to us why they don't like, why Jack and him don't like each other. If it's because of the whole remarriage thing, or people have compared them or choose Jack over him, because he kind of gave us that answer before, like, why does everyone like Jack? I want to know why. So I hope like we'll get to see more from in the next episode, like his perspective or his past or something, to understand a bit more of his character. So yeah, now moving to Jack and Dean.
I think like it's interesting how we started their story with them, like having this sort of resentment towards each other, like the way they were treating each other. And I think after the previous conversation they had in the last episode, it helped them to kind of like move on from that stage, or at least to be at ease with one another, or try to maintain like a friendship that they had before. But we see that Dean doesn't want that. He wants Jack. He wants to be with him. And I don't think it's only because of his ego, pride, or whatever, or to demonstrate Rafi that he can still get him. I think he generally has feelings for him, but I feel like they still need to work in the communication and talk things out. So I think they're kind of doing that, which is good. And also like Dean is willing to change. I wonder how is that change going to come, because he's saying like I'm going to be like the new version you want me to, because Jack said he's not the same person, and he was very possessive and jealous in the past. So I wonder if they'll, because they are getting closer to become boyfriends, but Jack doesn't want to label them yet. And I guess it's because he's scared of getting hurt again, or maybe going to rehab again. And my question is, wasn't he like drinking a lot, or was it maybe like substances? Maybe it wasn't that. Maybe it was like pills or other stuff. We'll probably figure that in the next episodes. But let me know if you guys know that, because I'm kind of confused with him being in rehab and like blaming Dean for that. Like, did something more happen and we haven't seen it yet? And also, he knows that they are not gonna choose Dean. I don't know if he's gonna tell him. Probably not, to not upset him or ruin his chances, or I don't know. But yeah, like he had confidence, but not them choosing people who had more followers than him. Insane. Yeah, now, the last part. Arnold to a Boston girl. That's a mess. Because Jimmy was giving me that Boston. When he was looking at the picture, I think one of them was Nick. Like, the first picture that he was really staring at was Nick, and the other one was Tua. So I don't know if he's kind of regretting what he did in the past. Like, because based on what they kind of said, and I haven't finished the first season, I'm still watching it. Based on that, I'm guessing like Tua was supposed to be like, they were a thing, or they hook up, but he chose Nick over him to let him go, and Nick didn't choose him. It's kind of giving me that. Don't give me a spoiler if, like if they don't end up together, because I guess they didn't. I don't think like they will made that up. I think they didn't get to be together, like Nick and Boston. I don't know what happened, but yeah. So to me, it was giving me like he wants sort of like control. He loves to be in control in that sense, and mess things up and twist things. Because the fact that he went for Arnold, and knowing that he wouldn't accept it just like that, but because he needs the money, and he has his mom in the US, and he doesn't want to bother her in her new life. I guess like he's like, I'm going to take care of myself, I don't need anyone's help, sort of thing. And he seems like a generally nice guy, but the thing that now we learn about him is that maybe because he doesn't want to ruin friendships, or he values friendship a lot, he doesn't want to take another step and try to pursue a relationship with someone who he's potentially interested into if they are friends. Because person you just met or that you're interested into, if things end bad, it's okay, you just move on. But if it's a friend, you're going to lose that friend. It will lead to that, and I understand why he will hesitate. So I feel like maybe he was even like having like an internal conflict and saying like, oh, I don't know if I should like him because he's a guy or not. If he was going to question that, but I don't think that was. It was more about him valuing the friendship, and he don't want to lose people around him. So I get it, why he will feel that way. And also Tua thinking that, oh, this is like a kind of like an indirect rejection for me. But I don't think he did lose hope, or I guess like he's okay with being next to him, sort of. But now that Boston is messing around, and he's saying like, like if you're nothing, or you're not even sure, like why cannot like try to get Tua? And I think like to him, it makes me feel like Boston just wants to play around still. I don't think he's changed that much, because he's saying like he's kind of like into him, and say that he wants Tua, or that he's sure about Tua, and kind of question. And the fact that he brought it up when Tua came, and he posted on Instagram knowing that Tua will be paranoid about it,
and also putting some doubts into Arnold, saying like, oh, but Twice is still into me. You know, he's messing around. He's kind of doing what he did with Top and the Me situation, kind of doing that, because he showed the old pictures or whatever it was in the first season to him and saying like, hey, like Ray and Kim are like, they're more than friends or whatever is it. So I wonder if he's going to use the old pictures to say like, hey, what, we're still, you know, like a thing, or he's still into me. I wonder. And also the fact that he's saying like, what do you want? Like, what do I get if I stay out of his life? And not him touching him all over. Girl, is he like, it'll be crazy if he actually asked Arnold to sleep with him, or, you know, like hook up with him once, because he kind of like him, and or no wonder, I guess. Just to stay out of Tua's life. But I think like he will then tell to Tua, like he will spill the tea and things will get crazier, you know, if Arnold ends up doing that, so he can protect Tua, because he wanted to talk to him. Aside of taking this job, he was like, I want to talk to you, I don't want you close to him, you're making him uncomfortable. And also, like, even if he didn't have feelings, or he had, you don't have any right to question him. You're nothing to us. Well, what do you mean? Girl, you're being pushy, you're harassing him, kind of, I'll say. And he also did that in the first season, so I don't know. And it was crazy because I felt like they were going to help all the three of them. When he was getting closer to Tua, while Arnold was like, no, girl, I'm not sharing. So yeah, I guess like for the next episode, I don't know if Tua will give Arnold time to figure his feelings or not. If Arnold is going to question it because they are friends and he doesn't want to ruin it, or as I said, like maybe he's also scared of diving into a relationship with a guy. I don't know if he will, because he said he didn't mind kissing a guy, but I don't know if he's ever like felt this before towards another guy. So that'll be interesting. And also, not Boston and Rafi becoming friends. Girl, if Dean gets to know all of this, I want to fight. I want Boston and Dean to fight, honestly. But yeah. Also, I wonder if we'll get to see more of Pete, his character. And there's also Pod in this show. You know what would have been crazy? If they use Pod's character to be like Tua's ex-boyfriend or something, because of his old ship, you know? That would have been insane if they did that. But yeah, I do wonder what's his role in all of this. Yeah, let me know your thoughts on this, and I'll see you in the next video. Don't forget to subscribe and give a comment if you want me to react to another series, Thai artist, or whatever. So bye.